Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaayi barri ne katatta hintinille haytinille Cafar ummateyyi nagasseeni. Jibuuti baddalta bulli ke ta isabbilsini dhagusnana ma bal cagabbacu intahtan dhagi waraaqit dhagi warxibsini kinnisa kotugah intike. Caalan dhagi waraaqit sini nabrehnanimi Amerika dhagi waraaqit mangi baahinan dhaguytoh kaad Amerika habba Donald Trump kooshit malaak sila batakkak oobe gamadala cusba malaak dooremit yaabahinan dhaguytoh kalla kaadu Marokkol cideenihinin waxay siriti mexetetanna masaynumi dhagu waqtahinan dhaguytoh kal kaadu Masri bermani kalah kaadu darafi dhankil noqtay macanna. Yee, naharaka nagasi kot jilan calew. Nagasi Abdulqaadir. Asaake hayro ka hindinaha caalan dhagi waraaqit kii fuxas linonanimi Amerika habba Donald Trump waqtahan dhagmah kaanay New York Times bahte kalah kaadu The Dallas Morning News bahte mango dhagi waraaqit baahinan dhagu kinnitoh cusba kooshit malaak yaanaka naharaka naharsinum maxa hobe hawayanum kaadu uyay manna karedise. Hayey Abdulqaadirow, ka har xug suggu haytinnaha Amerika ka kooshit malaaka sugguye Jimmy Mattis khamiisi saako kinnuku habbotanaka oobelem yisirdhigi gamadala ta saako cusubuku Amerika habba Donald Trump kay badaliki ka kabba gubayto sugguye Patrick Shanahan tokkil kay arxal heelim kinni yisirdhigim ta saakuytonaha Amerika ka kooshit malaaka sugguye Jimmy Mattis tugaxatiki usuku dumaka baddi candiki jeneral kinni ka sugemi sarrakaduna janvier halsaka 2010ke malxiinihi kooshit malaak kinni Donald Trump ka abehinimi tawih tugaxatiki to malaakaduna usuku to abbotanaka oobam yisirdhigi gamadala ta saako kinnuku cusubuku Donald Trump kay badalaka cusubanumu arxat heem kinni yisirdhigemi tonumu tugaxatikaduna taama arxihi janvier halsaka cimbolu enekiki to naharsi malaakinnu taama cimbiselem kinni dabimi Jimmy Mattis tugaxatiki usuku Abdulqaadirow sakudirkaduna kooshit malaaka xilli sugehinikkeli warrehan arbacaha Amerika habba Donald Trump Amerika dowlata Suuriya lehtan candi 2002 yammarayi Suurallonuhi yakaduna ayya celonuy sinnira suffana gaxselonmut yaabe gamadala Jimmy Mattis tugaxatik usuk tot yalsaduh gaxehi tokkil tawayi Amerika habba lehyan tummu bulwoy sakudirkaduna Amerika habba adxohu mecehyan tummu bulakki way taamat kinni yaabemi arxikaduna Suurallonuhinin cande yayya cenimi faddintet yahinna adxuk yaabehitoh gamadalkaduna usuku malaakinnuku oobam kinni yisirdhigemi tokkeli Donald Trump tugaxatiki wosakudirkaduna Jimmy Mattis kaadu arxihi tama fayrehili wosakudiri usuk arxat heyanna malala saduh gaxe gamadalkaduna oobamihti yakaduna ka koggolehe tokkil kaadu ta saako kinnuku kay badaliki ka gubala abba gubayto sugehyanum kinni tokkil hehenimi akittoku Amerika tugaxatiki wosakudirkadu ta saako kinnukaduna Suurallonuhinin candi yayyaconuhu Donald Trump tohulkaduna firma ta saako kinni hehenimi tokkili tawih tugaxatiki wosakudirkaduna Jimmy Mattis wosakudirkaduna Amerika linkihkaduna yaxtirimen numuk suktehi tokkili maggo parti wosakudir Democrat takku hinnama kadu Republican linkihkaduna taxtirimehtan numuk suktehi kay démission kaduna farak mara cinonummayi tokkili usukkaduna abbotanaka xabam kinni yisirdhigimi akittoku Amerika tugaxatik wosakudirkaduna usunu Donald Trump maggo décision kinni bemitohu Suuriyalkaduna cande yeceni gamadalkadu tawayi Amerika Afghanistan lehtan candekaduna abra ayya celemihtiya kinni dabemi Afghanistan tugaxatiki 10ke 41 yammara kinni tokkil Amerika lemi to maraka malxi 1001 yammara kaduna Amerika dowlata tayacu waytahinnah kinni henimi amogaraka tawih tugaxatiki Jimmy Mattis kooshit malaaka sugguye oobe gamadala kay badalikaduna Donald Trump ta saako cusbanum heem kinni yisirdhigem. Toh Amerika waqtahan dhagu sukte lakattanitonnah kaduna Afrika fangarenno kaadu Norvège ke Denmark taabu kehtan namma dhagu cawaydamah kaanay Le Parisien bahtan dhagu kinni namma waxay sir saynu, waxay sirihi yimitani suge Morocco fa yimitani suge naharsan yamatay tokkil kaadu ken cideenihi toh kaadu waxay sirihi yimitani sugehinikkeli Atlas caleelih ama olle wiceni sugehinikkeli gaba habtohu ken cideenimihtiya kinni diggoytotanimi tokkel kaadu affaranum kin ken cideenimi. Cideeni makkata mullennaha Louisa Norvège taabuke Marine tonna kaadu Marine kalah kaadu ka taabukehtanimi Denmark kinni makkil tamul saynum kinnuku 24 sanat gayt saynum ke 30 ke 24 gayt saynum hinini makkil mogodaka Ken cideh yammarih goranto ke fokkaacoh gersiiseenik gamadala. Ken cideh nih yammarageenih fareyik sugeenih wo mara yibbixeenih tokkel kaadu Islaami gacitan gaxi gaadile gaxisne yaanimi tekiniin sugeenimi tokkel kaadu ken yibbixeenih gamadala. Fokkaacoh ken gersiiseenih hesserke gaxsi ken lehnih keli tawayto mari. Asaako kinnuku Marokko dawlate bilecitan daagulu Marokkoku adda caagidah afak yaabeh yan, polis afak yaabeh yan, Abubakar Spik ke kalah kaadu saayid caarih afak yaabeh yan, mas'uuli siddigeh nala. An ibbixehnan mari Islaami gacitan gaxi gaadile marak sugi waytimih tiya kaadu diggoysi usun ken loowiteenimih, migaaca ken loowiteenik kala mari wo marak sugi waytimih tiya diggoysi, laakin abeenihnin umaane, abaanah abeenihnin umaane, umaane kinni maadhuguku niyaateenih abeenihnin umaane kinni miti ken diggoyte, umeenit kinni kaadu diggoyseeni. Too marat kaadu adaw leh yammaraya, sagaal yak kaadu yibbixen, saake hayroy too mari kaadu gersi gano gersiisanam fidak sugeeni kaadu diggoyseeni, tawayto huwa caysirih yamaateh nih yammarata. Abaanah hininni umaane kakkasamuk kinni miti yaabeeni tokkel kaadu. Saake hayro kinnuku Marokkoku nammi hayto ceenih liyaabeh yan, saayid caarih abba kaadu, tawayta mara cadli cadafo cakken maksaanah, tonnah kaadu keenih yasteh liyanin cukm keen laboon waanim tikini diyaabeenimi tokkel kaadu, Marokko daaylo Norvej ke kalah kaadu Denmark awleni madawi foocala, cuzni soolo ke cuborta haakin tokkel kaadu tekkehtinim asxakkukuy, cuzni rookah cuborta tokkel ken awleni madawi afakinni kaadun elle haka maxseenim. Lakattanin tonnah kaadu, bermaani waktahan daagoy toh kaadu daago caawa mah kaana lakkurwa bahtan daago kinniki bermaani daago caawa daago baddaca. Hayyee ya Cabdulqaadirow, birmaanih tugaxattiki, birmaani rasulu, birmaani dawlat xasbit abbidak sugteh tannamma daago caawaytu tasaako cusubuku, cadli cadaf fooxa kinnikin makseenimi tamanamma daago caawah tugaxattek usun kaaduna Reuters dhicsitah tana, daagi warakit daago taamitak sugeh yannammanum kinnih tokkel usunu, 2017 malxiiniki Disembaral sakinni, birmaani rasul ken kah yibbixenih hininimi, tamanammanumuh tugaxattiki wosa kudir kaaduna birmaani cukumat adxih wosa kudiri tokkeli birmaani candeli fokkaaco abaanamih tekkinnikin ilhaatehtinimi tokkel adxih kaaduna 2017 malxiiniki wosa kudir kaaduna, Disembaral saka sidoxoh kinnikin ili cukmenih hininimi malxiina sanati xasbi kinni tamanammanumul tuckumehtinimi tokkeli tamanammanumuh tugaxattek wosa kudir kaaduna wosa kudiri adxihi maggo cicbi hinnamma kaaduna maggo eglaali tamanammanumu baatilih yibbixenihi toonammanum cabaanimih tekkinni maggo kabuk esserak sugenimi, tasaako tugaxatteki malxiina sanat ken ili cukmeni gamadala ken ili gadasak sugenihnin ankeetata wosa kudir kaaduna maggo wakti abak suggehni edde cabteh ke huwa gittohu cusubu kinni tasaako kaaduna cadli cadaf fooxa ken ili soolisenimi, udif fanah tugaxattek kaaduna birmaani dawlata wosa kudir kaaduna tamanammanumu cabelenumuh ittiyattamea binnoonu udif fan kaaduna ken ili gadasanehnin fokkaaco ke ankeeti udih dhiirihi maggo waktitti tafadhahay to ankeet kaaduna adxihi cadli cada edde cabbaatahtanik ke wagittehni gamadal kaaduna ken cabeke wi akkilonumut kinni yaabenimi akkittoku tamanammanumuh tugaxatteki wosa kudir kaaduna birmaani rasulu, 2017 malxiinihi birmaani cande, Rohingya daylolu bahak sugteh tan dinkiyyo ke samat baysa gada kaaduna usunu tohim katta taakay tohok dirrettinih yammarih wagitto kinni abak sugenimi tokkel tasaako kaaduna keenik abokkah geytimiyah yannum kaadu tokkel usu kabeh yaabala, birmaani dawlata tanammanum kah tibbixen baatili wosa kudir kaaduna usunu sinni taama kinni abak sugenimi toh kaaduna daago caawah elle geytimak sugenihnin ikkeli to Rohingya dayloy wosa kudir kaaduna maggo gibdaabin edde kessilenihnin maraka keenikti takkehtanimiki, bududut yanih yammarih wagitto kinni usun abak sugenimi toh kaaduna ken taama keenih tafsixehtan tiyay wosa kudir kaaduna ceelwaytohu faddimi waytaamaha bayhenim maloonu adxoku, keenik abokkah yannumu tamanammanumu cabaanam kinni keenil esseranama tamanammanumuh tugaxattek wosa kudir usun kaaduna, 30 ke namma karma leh yannum ke adxi kaaduna 20 ke baxra karma leh yannammanum kinnihi udif fanah tugaxatteki usun xasbit geytimanaha tokkel kaadu adxihi, Rohingya daylol takkehtan umaane gadaka, gadasak sugenihnin fokkaaco kinni ken yibbixenimi tokkeli inkih kah naadhigennaha 2017 malxiinihi, birmaani rasulu Rohingya daylo kaddam kinni tossommemi toh kaaduna birmaani cande, kenil bahak sugteh tan umaane gadaka adxih udif fan kaaduna, 1,400,000 yakkeh Amrikeeniki Bangladesh deqsitah tam magaala kinni elle geytimamay, toom maraha woyse kudir kaaduna galli muroh tugah cattiki birmani candiki woyse kudir kaaduna fayatah tam mas'uuleeniki kuno yakkeh yammarayi, toom marat akkuk sugteh tan umanehi dareemeenih yak kaaduna woyse kudir kaaduna caalam cadli cacafoh cakem maksanam kinni esreni sugenimi. Amo gedaaka tamakkili birmani dowlata tibbideh tannamma daago cawaytuh tugah cattiki maggo marenkihi to nammanumu keeniki cakenihi cabaanam kinni esranamma. Toh birmani ke Rohingyay daago cawaktah daago sugteh lakattenim tonnah kaadu Asia ka Pakistan waktah daago kinni. Pakistan la duma nahaar sii malak mah kaanay leze ko bahtah daago kinnihi. Duma nahaar sii malak sugeh yan Nawaz Sharif tugah cayinteki towayi 10 sanati casbi kaal heynimiti yaabah yan daago saakeh caro kinniku caalam daagi waraaqti edde Pakistan daagi waraaqti mangih baak macsih yan daago oo kinnihi. Nawaz Sharif tugah cayinteki Pakistan la duma nahaar sii malaka sidi cagabah yekkehine, sidi camondah inkihi yekkehine, illa cabuhu nahaar sii sanat yekkeh ta waraaqti cidni kinni kaaduna ka usuk raacehinimi, tokkeli toh hoggamdal kaadu tekkeh tan usuk abehinih yan monda sidi camondal inkihi afguucanni dareemi kaal sugeh, to afguucanni dareemu kaal sugehinih ya mango gedohenimma edde dowlat maallu maksaanamit yaake kalah kaadu iski isi budah maraake isi baallah banala Awrubba ka Ingilizili kadda carwowi kalah kaadu ana agid yakke maalu ank bahe ka kiyaaneh hininih maalu uhu daame sugeh hininih yan carwaake kalah kaadu bese sugeh hininih yan carwowi kaati budeni ka bedaake kay ballutuy toh tinki suk sugeymih dareem kaal sugeh gamdala 10 sanati casbi kaal hen sugeh nahaar sii sanatay to ye nahaar sii ayyaamit alsitah datay edde juwe halsatay to ku cadli cada kadda cadli cada lagu feheni keli toh kaal mantara baddoy kaal weeni gamdala awayi cusbaddaha 25 milyonih doolaaraha tonnah kaadu 25 milyonih doolaar kak luk sugeymih tiyaake kak culseheninna elle culseheninna elle kak baheni keeke kalah kaadu afab baadoddak edde Sucuudiya luk sugehenini masaanici kadda kadda masaanici luk sugeymih tagaha toh inkihi amaalu ankik bahteh mannal luk sugte geyte tiitam maalu cuku ducan dowlat maalu yanamah dareemu kinni kaltenimi to tiya kaal diggoteh goconda cadli cadalay toh gedaaka 10 sanati casbi kinni kaal heynim cusbadda cusba addahay kimal kinnukuy laakini udih kadda cadli cada kaadu kaal geytim takkuwaytim taymih tiya kadda cadli cada kaadu edde yaabelonuhte kinni edde yaabaanam. Lakattenim tonnah kaadu Masri waktah yan daago Masri li Islaami gacaltan gecille gaadilek tabanke tu cideni yan tama daag badda afigaaru maxante banke fareyta. Yey Cabdulqaadirowu Masri tugah catteki Masriki Siinay rakaakayala kimaalih cadaha Masri candi Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadileti kadda warar kinni tu cukunimi. Toh kaadu Siinayaka Al Arish deqsitah tamma kaftayi Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadile nabam elle maggo oo kinnito warar edde abenimi. Tokkeli Masri candeh tugah catteki to maraka tabanke fare yakkeh yammara cidenim kinni edde yaabenimi. Masriki woyse kudir kaaduna kah naadigennaha Siinayaka Al Arish deqsitah tamma kaftala tanih tan Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadile gaxinnanih tan umaane kinni usun abanamay. Tokkeli Masri dowlata to marak ella cabot maktanah to baadoku inkih to mara yayyacenim faddintam kinni sitta elle genimi. Tokkeli adxihi fevriye halsaka tonnah kaadu nammal fike tabanke baxaaraha fevriye halsaha Siinay 2018 il muggacisih henihinin warar kinni tu fukkunem Masri candey. Toh kaadu Masri dowlati habbah yan Cabdul Fattax Al Sisi cexeh yan Amrika makka cuku yu fukkunenihinin warar kinnihi tokki takke fan kaaduna Masriki Siinay rakaakayala Masri candi kadda warar kinni to marat gadisamay tokki takke fanat adxi kaaduna Masri candi elle wersetaninala 200 yakkeh yammara kinni Islaam dowlatal sinni muggacise gaadileki cidenimi. Kimalah tugah catte kaaduna adxihi woyse kudiri Al Arish deqsitah tamma kaftal sugteh tan gaadileki maggo gedoh tan silaaxitte yibbideni hinnamay kaaduna tabanke fare yakkeh yammara keenik cidenim kinni edde abenimi. Tokkel kaaduna usun luk sugenihin silaaxitte tugah cattek inkihi Masri candi tibbidehi toh kal kaaduna buwaabiriki dabaabi takkeh tan buwaabiri keenik yibbidenim kinni edde abenimi. Amo gedaaka Masri candi tugah catte tiki tawa iyyi février ke tak keffanata Siinay rak kaal tenih tan gadilek lac but maktunuh kaddaw rak inni yay fukkunenimi tawa tugah tiki magguma rak inni keenik edanamay ucif fanah tugah tiki tokkeli Islam dawlat al sinnim ge'esah tan gadileyi Daacish il yaadgeeni tokkel kaaduna geytimanah tokkel kaaduna qedma fanal kinni elle geytimanamay toom rah tugah tiki kaaduna Masri dawlata ucif fanah kaddam kinni keenili tangih lem. Toh Afrika ka Masri waqtah daag sugtehi Aziya baaduda ka Indunuziya fan tabba innik Indunuziya saakeh arkinniku daagi waraqat manggih baak maxtim Indunuziya daag waraqat dok kinne hatta Faransa daag wa mah kaanay La Croix bahte manggo daagi waraqat kinni ka bahte tenimi sidix bol ke malceex taban ke sidixanum rabtem tiyaabah daag kinni tokkel kaadu tamah ama nahar siin sabtihi tekkeh sugteh tan sabti barbar wacla 9 ke abda el taafet nikkel tekkeh ten cawwalayla كوارث طبيعية iyaanahay gino cawwalayla al mugacisnu waynah macnah gino takkeh ten yimkin macnah nun gawadal mihinna yalli taamay macnah hardi guwaq tawiiceh takkim kinni mitaagahay. Tohu nahar siin sabti tekkeh tenimi bar tekkeh ten cawwalayla badak gudel tanih tan calik cawitte taqirxeh tan burkaan adxihi boynak teneh, toh boyna le bakacteh tenikkeli, dawleh ni wo baray, toh boyna le bakacteh tenikkeli bad yengeyyeh hineh, bad yengeyyeh gamdala koreh, elle koreh hinikkel kaadu, badak afat sugeh hineh, ni yamma rak inni kaaduna afat beeh yenemi, budaadi ke caroyin ke sini minke afat beeh, nun ke lac ke ruuxili minke afat beeh yeneh, tokkel nahar sii iddoku, bol ke tu yaanan sugte kimal rabi, laakin saakinnuku sidix bol ke malceex taban ke sidixanum edde rabe, tonnah kaadu 1400 yakke hinih yammari ucih kaaduna kak waytimamih tiyekkinni kaaduna edde daago carraycenim tiyekkinni kaaduna edde isiddigeenimi. Toh inkih kaadu ka naxa ka hinnennaha nun gawadilem hinnaya yalli taamay gino cawwalayla kinni toh badak dak tawiiceh tana boynak akkasamuk kinni ka kassisa kaadu tama baadolu dubuk dunusi hinnaya. Away India, muxiit Hindi, India badi xaratat racantah tan baadolu dumali gidanam 2004hi December 9 ke lexey tekkeh ten cawwalaylala 230 num edde rabeh yeneh dubuk wo 230 ki, inki wo inki 14 baado tenemaya wo marak dubuku 120000 elle rabeh yeneh dubuku toh Indonesia al xarat ak teneh toh inki kaadu boynak kakkasamuku bakacta boynak badal bakacta tan boynak gadak bad kora kora hinih bada nun ke lac barren teminki afat biya suge geytimah suge hiniyan cawwalal kinninti yaaban. Toh inkihi caalan daago sugte altibennumu daraafe daago. Daraafe daago Yaman waqtah daago Yaman naka xaagid micehi edde tawayi gira maysadda xaagido mah kaanay Comart Pat de'istah enna. Ye Comart بات في ميناء الحديدة وأول اجتماعات إعادة الانتشار الأربعاء, يعني cinwaanay. Toh kalka 9 أيام أمام الحوثيين للانسحاب من الحديدة, يعني cinwaanay, tamakkel kaadu, amakkel tambulle tenimi Patrick Comart de'istah, galli maro hafak, galli maro keddedde, sayda xayri migilsi hafaka dooreni sugeni hinin awlay tukinni, kay taarix ke, kay kinnaane ke, usuk kinnin tambora birka abneh hinehi. Aw bara cusbamah tenimi mah kaanay suku naharak imiti hinim Xudeyday, alxe Cadanay, lakat Sanca imiti hinih taway bir kinnuku, elle diinim Xudeydal diini adxuk saakeh arukinnuku, daagi waraqit baak maaxise, Yaman daagi waraqit ke amah ka Sacuudi daagi waraqit kinni kaadu baak maaxisemi, tamanumu taway kaak taama mango deddey gira maysadda dagana abin lassaanami mas'uuliyad. Suwedil lac but kak Suwed tikkibsita magonaka, lac but lac behen dimmoma kinni, toh dimmomaka, gira ayseedenimih tiya, inki Xuuti ke dawlat fana lamseni gamdala, wo gira tayseedeh tan fanat gacta tan edda ka sukka hinim caaciseenay, wakalih baxar leh, wakalih tonnah kaadu, boora wadulu ilaa 30 ilaa marutun yakke hinih yammar haystel yaanan tenim lakini galli maruk sayda xayri dakka hinih hinim mari baxar, kaaluk baxara malxiin yakkenihi, Tawayyi dubuk Cudayda hinnaya, Cudaydaay, Raas Ciisaay, Saliif kak yanah hinin makaftaltani tan Cuuti gaadile inkih tawciimih tiya kinni kaadu keenitenimi. Tawaytuh keenih hinin waqtiki 9 rub kinni tawayyi ractehtenimi, tu hooggamtal kaadu gira hooggamtal kee kakka waytaamaay, iyyeenih hinin abinal saanak waytintaamaay, wohokkal kaadu Cudayda hinnay dubuku, catta Tacizzir kaakkayay akkey farasana taha leeke maaco kah culi kalaanah hinin makaftah akkeni fakken kalaanamih tiyaay, casb tikebbideenih hinin marih tiyetonnah kaadu, ittal tabsaanah hinin gurritteh, kata tiyyahmiteh yanihan awlaytu jeneraal, Holandah jeneraalaay Patrick Cammaert kinni. Gadde gee Jilaani. Gaddemen Cabdulqaadir. Tamah kaana yabbo sugteeni, habula sugteeni tenimi, mabal gabbaacihi waane kinni, ni katenimi gadde geeyaay, ala calle waane nan gorfame kuraca. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.